Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Удмуртиын коронавирусэз алонъя куронъёсты чаклан рейдъёслэн лыдзы выльысь йылӥз. Та нуналъёсы эскерисьёс кафе, ресторанъёсы но вузкаронниосы потазы. Туннэ Россиын граждан обороналэсь кылдэмзэ пусъём. Та ёзэтысь ӧнерчиос нуналлы быдэ шурес учыръёсы пото, улӥсьёсты пӧртэм пумо кышкытлыклэсь утё. Выль вуж храм. Ува ёросысь Красной черкогуртын вуж черклэн инъетаз, фундаментсаз выльзэ ӝутӥзы. Ужъёс 22 ар ӵоже мынӥзы. Вавож ёросысь Кузебай Гердлэн юрт музеяз выль сямен ужаны кутскозы. Татын «Дедопоч» проектэнызы Президент фондысь уксё утӥзы. Удмуртиын коронавирусэз алонъя куронъёсты эскерон рейдъёслэн лыдзы выльысь йылӥз. Код действительно действует до 21.07.22 года. Всё, спасибо. Вот, у меня то же самое. Туннэ санитар эмчиос но полиция нырысь ик эскеризы калыкез сюдон интыосты. Кафе, ресторанъёсын куронъёс 29-тӥ куарусёнысен чурытатэмын вал. Табере отын ӝыныез гинэ интыослы тырмытэмын яке вань куноосылэн QR-кодъёссы яке выль ПЦР-тестъёссы луыны кулэ. Туннэ озьы ик эскеремын вал дасо пала вузкарон центръёс но. Басьяськыны лыктэмъёслэсь маска нуллэмзэс сяна, рейдэ потамъёс чаклазы магазинъёслэсь куронъёсты быдэстэмзэс но. Со чылкытатон ужъёсты ортчытон, мерлыко висъез чаклан, тазалыко журналъёсты нуон. Та куронъёсты тӥям понна вузкаронниос штраф тыро, нош соос бадӟымесь: юридик предприятие понна 500 сюрс манетозь, кивалтӥсь мурт понна 150 сюрс манет. ПЦР-тестъёсъя йылпумъянъёс басьтон дыр йылӥз. Со герӟаськемын коронавирусэн висисьёслэн лыдзы будэмен. Со сярысь ивортӥз Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Эльвира Пинчук. ПЦР-тест оглом 48 час ӵоже дась луыны кулэ ке вал, табере сое кемагес возьмано луоз. Кивалтэтын та югдурез тодо, соин ик оперштаблэн матысь дыре ортчоно кенешоназ со пумысен вераськыны кулэ, гожтӥз Пинчук. Коронавирусэн черламъёслэн лыдзы нуналысь нуналэ будэ. Туннэ 276 учыр пусъемын. Жаляса верано, тросгес луо улонысь кошкисьёс но. Таяз радэ 27 мурт висёнэз ӧз вормы. Эмчиос озьы ик ало лемтэй кышкытлык сярысь но. Та вакыт лабораториосы арнялы быдэ 80 котыр адями вазиське. Матысь дыре лыдпус уз кулэсмы, таӵе чакланъёссэ шараяло ӧнерчиос. Соин тэле потӥсьёслы одно ик эскериськоно, репеллентъёсты уже кутоно. Туннэлы лемтэй куртчиськемен эмъюртъёсы 16 сюрс адями вазиськиз. Эскерем кибыос пӧлысь куиньмос люкетаз боррелиоз шараямын, нош 4 процентаз энцефалит. Эстӥськон вакыт понна тыриськонъёсты толэзьлы быдэ выжтонэз Элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов умоен лыдъяз. Озьы Ижкарын улӥсьёс шуныт понна тямыс толэзьзэ гинэ тыроно луозы. Но дась луыны кулэ, кезьыт толэзьёсы платёжкаос шӧдскымон бадӟымесь луозы. Со понна гужем эстӥськон понна тыроно уз луы. Пуктэт 2022-тӥ арысен ужалоз. Туннэ нуналлы эстӥськон понна тыриськон таӵе амалэн кутӥське Можга но Вотка каръёсын, Дэри ёросын улӥсьёслы. Туннэ Россиын граждан обороналэсь кылдэмзэ пусъё. Калыклы кышкытлык сярысь дырыз дыръя ивор сётыны, предприятиосы утись дӥськут, арбериос вуттыны, эвакуация ужез радъяны — ваньмыз та граждан утиськонлэн валтӥсез луэ. Та уж Россиын 89 ар ӵоже нуиське ни. У нас в два с половиной раза увеличилось количество ландшафтных пожаров и также природных пожаров. МЧС-лэн элькунмыя валтӥсь управлениеныз кивалтӥсь Пётр Фомин шугъяськытӥсь лыдпусъёсты тодэ вайытэ. Туэ шаерамы 100 гектарлэсь ятыр музъемъёс тылпу улэ сюризы. Тылпу кысӥсьёс котьку но котькыӵе вакытэ саклыко но ӝоглыко луыны кулэ, пусйиз Пётр Фомин. Тылэн нюръяськисьёс понна арлы быдэ дышетонъёс радъясько. Та ӧръя ӵошатсконъёс но будыны луонлык кылдыто. Туннэ пумиськонын Пётр Фомин элькунысьтымы та ар понна тужгес но усто тылпу кысӥсез Владимир Никитинэз ӟечкылаз. Кемалась ӧвӧл воргорон тылпу кысӥсьёслэн огъя Россия ӵошатсконысьтызы бертӥз, куинетӥ инты басьтӥз. Теория вал, собере домашнее задание асьме машинаен Розенбауэрен адӟытыны кулэ вал, мар быгатӥськом. Секыт сётӥське, всё равно со капчи ӧвӧл, ужасько мон по сравнению тани кинъёс отын участвовать тӥзы, соослэн уже опытзы тросгес адӟиське, как бы, адӟисько та адямиосты, кыӵе адямиос отын зол дасяськемын. Кышкыт ивор сярысь калыклы дыраз вераны, предприятиосты утись дӥськут тӥрлыкъёсын тырмытыны, эвакуация амалъёсты волятыны — та граждан утиськонын валтӥсь инты басьтэ. По гражданской обороне самое главное действие — надо слышать оповещение, знать, что делать, знать, что взять с собой, и внимательно слушать все команды, которые будут давать телевидение, радио и говорящие сирены. У нас появятся уже говорящие сирены, громкоговорящие системы. Они уже есть у нас в республике. Мы их иногда запускали, но появятся в дальнейшем, они все будут говорить. Туннэ МЧС-ын ивор вӧлмытӥсь выль туала сӧзнэт кылдытэмын, нимаське «Италмас». Вылӥ технологиослы сӥзем аре МЧС-ысь ӧнерчиос быдэстэм ужъёсынызы данъяськыны быгато. Огъя Россия адӟытонын туэ возьматӥзы тылпуэз порошокен кысӥсь сӧзнэтэз. Кылдытэмын выль машина «Туман». Вуэз бус амалэн музъем вылэ вӧлдо. Со кутӥськоз ӝуась интыосысь котырез утён вылысь. Нош туннэ ини тылпу кысӥсьёс одӥгзэ вылӥ технология амалэз уже куто, со беспилотникъёс. Светлана Пикулева, Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Ижкарын туннэ «Молодые профессионалы» йӧскалык чемпионатэ пыриськем укмыс егитъёсты данъязы. Пӧртэм ӧнеръёсъя бадӟым ӵошатсконъёс Уфаын ортчизы. Отчы Россилэн 76 улосъёсысьтыз школаын дышетскись 1800 пала пиналъёс, училищеосысь но колледжъёсысь студентъёс пыриськизы. Быгатонлыкъёссэс возьматӥзы Удмуртиысь егитъёс но, соос 17 кузя вал. Ваньзы азьысь 10 медаль утӥзы. Мийым медальёслэн лыдзы ньыль вал. Это оценка качества профессионального образования в первую очередь. Сейчас, если говорить о качественном росте, то с 18-го года Удмуртская Республика поднялась с 44-й строчки в рейтинге на 15-ю. Это очень для нас значимо. Пумиськонын «Молодые профессионалы» вожвылъяськонэ пыриськем егитъёс Элькун тӧролэсь тау карон кагазъёссэ но уксё кузьымъёс басьтӥзы. Выль вуж храм. Ува ёросысь Красной черкогуртын вуж черксылэн инъетаз, фундаментаз выльзэ ӝутӥзы. Ужъёс 22 ар ӵоже мынӥзы. Соос али но йылпумъяськемын ӧвӧл на. Гуртоос табере черк пушкын тыршо, выжзэ шуныт сётон сӧзнэтсэ лэсьто. Красной черкогуртын черк ӝутэмын вал 1903-тӥ арын. Нош 30-тӥ аръёсы черкез пытсазы, та юртын интыяськиз школа но бӧрысь библиотека. Нош 80-тӥ аръёсын пулэсь юрт воксё куашказ, со интые кылиз инъетэз гинэ. Вуж инъет вылэ ик 1999-тӥ арын Свято-Успенской храмез выльысен ӝутыны кутскизы. Та кирпич юрт вылтусэзъя азьвыл пу черклы матын луэ. Тросэз ужъёс та дырлы быдэстэмын ини. Туэ тыл кыскизы, выль арозь выжзэ вӧлдозы, газ пыртозы. Фундаментсэ но кельтӥзы. Фундаментсэ ӧз быгатэ, кутскизы вал тӥ, это, лушканы но, мараны но, со ведь кирпич сыӵе старинной, ӧз быгатэ. Собере спонсор сюриз. Татын одӥг пияш, мынам дышетэм пияш, дышетске вал. Солэн эшез, городысь соиз эшез, со предприниматель луыса ужаны кутскиз. Татчы лыктэм кунэ адӟем черклэн бервылаз. И решил пуктыны. Черкез ӝутыны юртто татын улӥсьёс но, кин коньдонэн, кин ке субботникъёсы потаса ужа. Собере ваньзы ӵош ик вӧсяськонъёсы вуо, бадӟым праздникъёсы соос татын мыно ини. Черк кулэ, малпасько, что кулэ, та быдӟа деревняын пуктыны туж кема выро ни. Азьвыл вылэм деревянной церковь, али вот по старому образцу, как бы, вновь выльысь пуктыны кутскизы. Черкмы ужа милям великий праздникъёс ортчыку гинэ. Туж, туж кулэ гуртлы черк, малы ке шуоно, и пересьёс но, пинал калык но субботнике но туж активное участие принимать каро. Батюшка пока ӧвӧл на, икона усьтэмын статья ӧвӧл на, нылглась ветло, нылглась ветло. Бадӟым праздникъёсы кинлы ке но оскыны кулэ ук. Именно кулэ оскыны Инмарлы. Черкысь ваньмыз сямен мудоръёс гурт калыкен ваемын, кыкез соос пӧлысь вуж черкысь. Одӥг пересь сётӥз вал, со кемалась кулэмын ини. Та черкысь шуиз. Чапак та черкысь? Та самой та черкысь, о. Та вашкала мудорез одно ик выльдозы, вера Свято-Успенской храмысь приходлэн кивалтӥсез Александр Журавлёв. Одӥгзэ реставрацие келязы ини. Александр Журавлёв 22 ар ӵоже черкез лэсьтонъя ужъёсты чакла, эскере. Приходлэн кивалтӥсез сяна, со суредась но, суредъёсыз пӧлын мудоръёс. Борддоръёссэ валятэм бере, со ачиз ик черк пушсэ буяны, суреданы малпа. Но гурт калыкен ӵош оске, лэсьтон ужъёс одно ик йылаз-пумаз вуттэмын луозы. Храм усьтӥськем бере, черкогуртэ батюшкаез ваёзы, туннэ гуртоос солы улыны юрт утчало. Вероника Ваулина, Павел Яскин, «Иворъёс». Вавож ёросысь Кузебай Гердлэн юрт-музеяз выль сямен ужаны кутскозы. Татын «Деда поч» проектэнызы Президент фондысь уксё утӥзы. Ӵектос бордын ужаны пиналъёсты кыскозы, соос мунё песятаен ӵош мерлыко герӟетлы видеороликъёс лэсьтозы. Кузебай Герд трос фотографиос лэсьтӥз. Тани таиз Малиновкаын улӥсез, кышноос ужало. Та туспуктэмъёс Кузебай Гердэн лэсьтэмын. Туала фотографиослэсь ӟечлыксыя, оло, нош уг но висъясько, нош дунлыкез мерттантэм. Ваньзэ быгатэ вал ачиз. Со аръёсы тазьы малпано ке, ведь кыӵе со дуно вал дыр, басьяны но быгатӥз, лэсьтӥз. Трос лэсьтӥз, конечно. Кырӟанъёсыз но кӧня гожъямын. Озьы ик тӥни легендаос вуэмын асьме доры. Тросэз кырӟанъёс, мадёнъёс Кузебай Гердэн ӵапак вордӥськем интыяз, бускель гуртъёсын гожтэмын вал, вера Лидия Соколова. Вашкалазэ тодӥсь верасьёс пӧлын но поч песятай. Вало дурын вань сьӧдты. Со сьӧдтын уло вылэм туж бадӟым вумуртъёс. Вумуртъёслы ужа вылэм вал. Пересь Кузьма, коракуз тэлез, адӟем со валлэсь потэмзэ, тӧдьы чебер вал. Куштэм тӥрзэ. Вал пырны быгатымтэ ни со тые. Кошкем шур кузя. Вот со вал кошкемъя шурлы ним но поно, Вало шур. Вот сыӵе мадёсъёс, трос легендаос Кузебай Гердлы вераз та пересь поч. Та одӥгез гинэ вераса кельтэм мадёсыз Малиновкаын улэм 90 аресъем опоч песятайлэн, оскыто гурезь Пудгась музейын. Котькуд веран туж тунсыко. Соос гуртэн, гурт котырысь интыосын, вор шудъёсын герӟаськемын. Ваньзэ сое пиналъёс но мед тодысалзы, усьто мылкыдзэс музейын ужасьёс. Ӵапак со мылкыдысь вордӥськиз ӵектос. Со вылӥ дунъямын вал Президент фондэн. Конкурс луоз ялэмын быдэс ёросамы, кытчы нылпиос, пиналъёс быгатозы пыриськыны, соос суредалозы яке киынызы лэсьтозы тӥни со дедопочмес. Готовый образмес уже лэсьтом ини солэсь кукла. Луоз кык пӧртэм мунё кукла, одӥгез кукла кукольного театра, шуом, выллем, а одӥгез ростовой кукла. Матысь нуналъёсы ини музей пиналъёс пӧлын вожвылъяськон ялоз. Нош мунёос дась луизы ке, гожтыны кутскозы видеороликъёсты но. Соосты интыялозы одӥгаз мерлыко герӟетэ. Ар пумозь сизьым видеоуж дась луыны кулэ. Котькудӥз со музеен, гуртэн, интывыл нимъёсын, удмурт лулчеберетэн герӟаськемын луозы. Лена Слесарева, Василий Хряков, «Иворъёс». Туннэ нуналысен «Пичи чеберайёс но батыръёс» элькун конкурсэ куриськонъёсты кутыны кутско. Вожвылъяськон туэ паськытаз. Нылпи садысь пиналъёс сяна, нырысьсэ конкурсэ пыриськыны быгато покчи классъёсын дышетскисьёс но. Озьыен, йылоз вормисьёслэн лыдзы но. Оглом 10 луоз, о ведь, покчи классъёс пӧлысь, и вить нылаш но вить пияш ми быръём нылпи садэ ветлӥсьёс пӧлысь. Оглом милям луозы 20 сыӵе вормисьёс, кудъёсыз луозы, ну, шуом, уйпал чеберай но батыр луоз, лымшор чеберай но батыр, городысь чеберай но батыр. 20 тӥни та адямиос сяна луозы на нимаз номинациос. Оглом вормисьёсмы милям луозы 60 адями. Куриськонъёсты витё 20-тӥ коньывуонозь. Шаерысьтымы сяна, конкурсэ пыриськыны быгато Россиысь мукет улосъёсын но кунгож сьӧрын улӥсь удмурт нылпиос. Вожвылъяськонлэн люкетъёсыз онлайн амалэн радъяськозы. Тодматскон, быгатонлыкъёстэ возьматон, удмурт арбериос сярысь веранъёс — ваньзэ тае видео гожтыса келяны кулэ луоз. Нош йылпумъянъёс лэсьтозы Выль ар азьын калыкъёслэн эшъяськон юртазы гала-концертын. Краснодар шаерысь Адлерын капчи атлетикая «Шиповка юных» нимо Россиысь ӵошатсконъёс ортчо. Отчы Удмуртиысь кӧня ке командаос мынэмын. Пӧлазы гурт школаосысь пиналъёс но. Пӧртэм амалъёсъя ӵошатсконъёслэн йылпумъянъёссыя Пичи Пурга ёросысь пиналъёс кубокен бертозы. Общекомандный ми нырысетӥ инты басьтӥм. И личный зачётын милям Векшин Ваня метаниен снаряда куинетӥ инты басьтӥз. Пургала ветлӥм, трос ветлыса ӧм вутты, кыдёке ветлыны кулэ шуыса. Туж умой выступитьтӥзы метаниен. Ваньзы личный рекордъёссэс лэсьтӥзы, и 1000 метрын тоже ваньзы личный рекордзыя бызьылӥзы. 60 метрзэс умой бызизы. Туннэ озьы шаерысь куд-ог ёросъёсын 8 градусозь кезьыт луоз, ивортэ Удмуртиысь гидрометцентр. Матысь кык кузьзэ температура озьы ик нольлэсь улӥын луоз, термометръёс 3-8 градус кезьыт возьматозы. Нош нуназезэ шундыё но 7-12 градус шуныт. Росгидрометцентрлэн чакланъёсызъя, шаерамы кезьытскыны быгатоз ни коньывуон пумын. Соку нуназезэ 4 градус кезьыт луоз, узьзэ 7 градус. Нош оглом матэктӥсь толлы чакланъёс умоесь, туэ со азьвыл аръёсын ӵошатыса трослы шунытгес луоз. луоз, иворто куазез эскерисьёс. Ӟырт кезьыт кариськыны быгатоз Выль ар азьын гинэ. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.